Thôi, nang yam ole. Ahong bagi ahong bangakta. Awan ba, ahong ba haibasa. Mafam matam na adum pura pangakta ne. Na ingon digelno. Nangstu nangi thama na bathikro. Oh, asukui na loina rakpasa. Nangi dugi wahaido. Tana bara. Wa makatarano. Matam sa yam chakolabane. Hwjick matam sidi mana masen chaktamini hybadune. Asukui ba matam sa. Nang na ibu nungsiba saduna. Nangi simbin sanba wahaina. Ibu sunduna thambiliba karigino. Fare. Nang nangi pamalan ni sakibada. Yelaro. Hwjick matam sida thamoi sing anu shirbani haiduna thamoi tamaka thoklaga aseng banu sibani haibdu dilangani. Nating na pachaduna awang batha pamjaradi thamoi du sawaba khangjaro. Adu pukchel pikba. Adu minungsi khangdaba. Asing manusiba karino haiba masa khangdaba nangdi. Kaitanung na thamoi kairo. Asing manusiba mamu miraiduna. Ehenba magidam. Adu napal tawa. Ngakta ngamdi. Nangi wakalo. Kala nangi thamo. Nupi bi khodi lairang ne. Lairang na fugai na sat ngai lairang gi khoi wa loi. Mipung khodi mang faji. Pami haina sonari bathambal do. Mafum chadan hawrabadi. Kanana su heningdabani. Musi khanga chalo.